Horas ma banta haganupan, Bapa Inang kuria ni Tuhan saresort GKPS Tangerang. Borngin on, pungkahonta use partonggoanta. Paima ipungkah hita partonggoanta, berehon hita panorang saat teduh hu tongah-tongahta, sekitar 10 detik saat teduh imulai hita. Amen. Pungkah hita ibadahta borngin on. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ai atap ija pe martumpu dua atap tolu halak marhitei goranku, i tongah-tongah ni sidea do Ahu. Haleluya, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur na tarsulur. Bani borngin on, roh do hanami hu Bamu martarima kasih, mamuji ampa pasangapkon Ham. Ai ibotoh hanami, Ham do harohan ni haganup na porlu bannami. Ham do simada hanami, anjaha pitah hu Bamu do hanami marsombah. Ihaporluhon hanami do mangindahi harajaonmu ampa hapintoranni, halani ai, bere Ham ma gogoh hubannami bei, laho patalupkon hanami totap marparsaoran hu Bamu. Urupi Ham ma homa hanami, ase dihut hanami jumpahan haluahon ampa hagoluhan in. Amen. Dear Bapa Inang hubanta haganupan, puji hita Tuhanta, marhitei dodingta, Haleluya 348, ayat 2 pakon ni ayat 3. Judul banggalni Sauhur Sapanriah ma. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapanami, diatei tupa hatahononnami hu Bamu Tuhan, marhiteihon ni idop ni uhur, pakon ni holong ni ateimu hubannami Bapa, na manogu-nogu pardalanan ni goluhnami, das hubani borngin ni ari on. Tuhan Naibata Bapanami, bani panorang on Tuhan, ipuji pasangap hanami do Ham marhiteihon ibadah partonggoannami, janah sihol hanami Bapa manjalohon hata na humbamu in, holong ateimu Bapa, sorapi Ham ma uhur ampa pikirannami haganupan, marhiteihon ni Tonduymu na pansing in ase iajari hanami, janah iparmaloi hanami Tuhan laho mangarusi hatamu. Diatei tupa ma hatahononnami hu Bamu Tuhan, ijalohon hanami ma hatamu na mapansing on ibagas Kristus Jesus, hanami martonggo hu Bamu. Amen. Bapa inang hubanta haganupan, kuria ni Tuhan na hinaholongan ni uhur nami bagas Kristus Jesus. Hata ni Tuhan hubanta borngin on, tarsurat ma ai bani Johannes bindu 2. Johannes bindu 2 ayat ni na parlobei das hubani 12. Dear ase basahon hanami hu tongah-tongahta tene. Sonon hata ni Tuhan. Jesus bani pesta parunjukon na i huta Kana. Anjaha bani ari patoluhon, adong ma na marunjuk i huta Kana, na i nagori Galilea, anjaha ijai do inang ni Jesus. Jesus pe ampa susianni ai, iontang do bani pesta ai. Jadi dob hurangan anggur sidea, ihatahon inang ni Jesus ma hubani, "Seng dong be anggur ni sidea." Jadi nini Jesus ma hubani, "Aha urusanmu bangku, inang? Seng roh ope panorangku." Nini inangni ai ma hubani siparugas ai, "Barang aha ihatahon bani nasiam, bahen nasiam ma." Mangihutkon adat parburihan ni halak Jahudi, adong do ijai onom gusi siat dua ronsi tolu bat, sada bat ai ma 40 liter. Ihatahon Jesus ma hubani sidea, "Goki nasiam ma gusi in bani bah." Jadi gok tumang ma ibahen sidea. Dob ai nini ma hubani sidea, "Tahui nasiam ma hunjin, anjaha boan nasiam ma hubani kopala ni pesta on." Jadi iboan sidea ma. Dob idai kopala ni pesta ai bah na dob salih gabe anggur ai, seng ibotoh hunja harohanni ai, pitah siparugas na manahui ai do hansa mambotoh ai. Idilo ma siparunjuk ai, anjaha nini ma hubani, "Haganup halak mambere parlobei anggur sidearan, dob bosur pe, ase ibere tarnahurang daini. Tapi anggo ham, isimpan ham do anggur sidearan ronsi sonari." Ase ai ma tanda na parlobei na binahen ni Jesus i huta Kana, na i Galilea, laho patalarhon hasangaponni, gabe porsaya ma susianni bani. Dob salpu ai, tuad ma ia hu Kapernaum, rap pakon inangni, ampa saninani, ampa susianni, anjaha ijai ma sidea tarhundokah. Amen. Sibarjahi ma dasni. Horas ma hubanta haganupan bapa inang kuria ni Tuhan, salam sehat, janah pangarapan nami totap hita ibagas na semangat, janah ibagas na hasehaton humbani Tuhan Naibata tene. Bapa inang hubanta haganupan, hata ni Tuhan on humbani Johannes 2, ayat na parlobei das hubani 12 on, adong piga-piga hal na sihol ipadas hu tongah-tongahta marhiteihon ni ambilan on tene. Hu tongah-tongahta haganupan bani teksta on ai ma parsahapan ataupun hata ni Tuhan pasal pesta parunjukan na i huta Kana, na adong i nagori Galilea panorang ai tene. Janah tangkas sorang ididah hita bani pesta parunjukan ai, pesta malas ni uhur ai, ternyata Maria yang inang ni Jesus dan Jesus pakon susianni ai iontang homa tene bani pesta parunjukan ai. Bapa inang hubanta haganupan, isobut bani ambilanta on bahwa ketika Maria roh dan Jesus pakon susian ai roh hubani pesta parunjukan ai, ternyata Yesus itu tidak menjauhinya, ataupun ternyata Yesus itu lang anti bani kita katakan pesta-pesta parunjukan sisonai ai. Tapi dia menunjukkan juga keterlibatannya bahwa dia juga mencintai akan budaya pesta parunjukan sisonai ai tene. Dan hubanta haganupan, yang paling menariknya bani pesta parunjukan on, adong na boi pataridahkon hu tongah-tongahta bahwa memang kehadiran ni Jesus bani pargoluhan ni halak na porsaya itu memang sungguh-sungguh diinginkan orang yang percaya. Karena apa? Melalui iman halak na porsaya, kehadiran Yesus itu dapat mengubah, begitu ya, dapat mengubah aha na gabe tangis, gabe tawa, habadoron gabe hadoharon, dan kita katakan dapat mengubah yang lebih menyempurnakan lagi, lebih baik lagi. Nah, sehingga memang yang na boi didah kita hal yang menarik dalam bindu 2 on, sanggah pesta parunjukan na i huta Kana ai, boi ididah hita bahwa ada sesuatu, kita katakan masalah ya, ada sesuatu masalah yang terjadi di pesta Kana itu, yaitu kekurangan anggur. Bahwa memang hasuhuton pesta parunjukan ai mereka kekurangan anggur. Sehingga memang boi ididah hita ketika mereka kekurangan anggur, apa yang boleh diperlihatkan oleh si Maria? Ternyata bani teks on, Maria bisa melihat sekitarnya dan Maria bisa melihat apa yang terjadi di pesta parunjukan itu, bahwa Maria bisa terlibat juga karena memang lang ibotoh hita memang hunjaha rohanni ontangan hubani si Maria, tapi kita lihat sonaha do kerepotan ya, kerepotan ataupun keterlibatan ni si Maria bani pesta ai tene. Sehingga memang aha nini si Maria, Maria roh hubani Jesus mangkusipkon, hita katakanlah mangkusipkon, patugahkon hubani Jesus bahwa seng adong be anggur ni sidea. Bapa inang, on ma poin rohani na parlobei. Ketika memang temata manramotkon budaya ya, bani Johannes on temata manramotkon budaya, poin na parlobei ai ma ternyata Maria pataridahkon budaya kepedulian di antara mereka semua. Artinya aha, ketika Maria melihat mereka kekurangan anggur, budaya yang ditunjukkan si Maria adalah budaya kepedulian. Dia langsung mangkusipkon hubani Jesus, sedo laho pabadorhon, lang budaya pabadorhon na ibaen ni Maria, tapi dia menunjukkan budaya kepeduliannya begitu ya. Dia, si Maria lang langsung mansahapkon hubani halak na marpesta ai bahwa ya hahurangan dope hasuhuton ai, hahurangan. Bukan, tapi budaya yang ditunjukkan oleh si Maria adalah budaya kepedulian. Aha do na pataridahkon kepedulian ni si Maria, ididah hita bani ayat na patoluhon nongkan ai tene. Seng adong be anggur ni sidea. Bapa inang hubanta haganupan, bani halak Jahudi, sada adat do homa hubani sidea, sada kekhasan ya, ciri khas ni halak Jahudi do, ketika mereka mangadongkon pesta parunjukan, pesta-pesta, ciri khas mereka adalah di tengah-tengah pesta itu selalu ada anggur. Karena memang anggur itu bisa menunjukkan suatu kewibawaan ni keluarga ai tene. Nah, boi ididah hita ijon, mungkin saja ya, pesta parunjukan ai, keluarga ni paranak ningon on ya, di pesta Kana ai, mungkin saja keluarganya keluarga sederhana, ketika ase memang karena mereka keluarga sederhana, banyak ontangan, undangan yang datang kepada mereka, sehingga memang anggur ni sidea yang hanya terbatas, kita katakan ya, terbatas, jadi tidak mencukupi semua ontangan, maka dikatakan seng dong be anggur ni sidea. Bapa inang, anggo pala ma ibotoh halak si na iontang on haganupan bahwa hasuhuton kekurangan anggur, nini uhur gabe sada habadoron banggal do ai. Kan nai do, gabe sada habadoron banggal dan gabe ihatai parhuta do sidea ai ataupun si parunjuk ai begitu ya. Tapi mari kita lihat budaya kepedulian ni si Maria on, dia menunjukkan bahwa ulang ma sompat tarbador begitu ya. Ulang ma sompat tarbador si parpesta ai, tapi dia lebih kepada naha do carani supaya masalah itu bisa terselesaikan, ada solusinya begitu. Hubanta haganupan, boi do namin suruhon ni si Maria halak susian ni Jesus ataupun halak na legan mamboli anggur karena kurang anggur. Jadi boi do namin isuruh halak na legan ataupun si parugas na legan ai mamboli anggur lobei. Tapi mari kita lihat bahwa anggur itu i tongah-tongah ni sidea sungguh mahal. Dan juga kita katakan karena mahalnya, belum tentu semua orang bisa membeli, tapi marpala-pala do halak Jahudi ketika bani pesta mamboli ai begitu. Oleh sebab itu, jalan yang pas, solusi yang pas, Maria sudah melakukannya. Maria datang kepada Yesus. Bapa inang hubanta haganupan kuria ni Tuhan, poin yang kedua yang boleh kita perlihatkan adalah ketika Maria datang kepada Yesus, apa kita lihat yang dilakukan oleh Yesus? Hassi pe memang balos ni Yesus songon na balat, tapi mari kita lihat, Yesus sungguh patuh kepada orang tuanya dan Yesus membuat suatu, kita katakan, perubahan ya. Walaupun manusia sudah melakukan sebisanya ataupun semampunya, tapi kita lihat Tuhanlah ataupun Yesuslah yang menyempurnakannya. Poin yang kedua adalah ketika Yesus diontang, ternyata Yesus membahen perubahan. Idah hita, habadoran do nokkan bani halak siparunjuk ai, anggo pala ma ibotoh parhuta, mereka kekurangan anggur. Tapi kita lihat, ternyata Yesus mampu mengubahnya menjadi malas ni uhur, mampu mengubahnya menjadi hadoharon, mampu mengubahnya menjadi tawa, begitu ya. Anggo pala ma ibotoh sidea ai mampu mengubahnya menjadi, kita katakan, suatu malas ni uhur i tongah-tongah ni pesta parunjukan ai. Nah, aha na ihatahon ni Jesus hubani siparugas ai? Yesus mengatakan, "Goki nasiam ma gusi in bani bah." Ini. Jadi Bapa Inang, hasomalan do homa mangihutkon adat parburihan ni halak Jahudi bani pesta parunjukan, sai adong do tong memang i tongah-tongah ni sidea sada gusi, onom gusi ya, dong gusi yang berjumlah enam gusi, onom gusi gabe parburihan tangan dan nahei, paima dan sesudah makan. Jadi sada adat do homa, adat parburihan ini ya, bani halak Jahudi ai. Nah, ai ma ibahen Jesus laho menyempurnahon aha na hurang i tongah-tongah ni pesta parunjukan ai. Sehingga memang ketika Yesus mengatakan itu kepada siparugas ai, boi idah hita goki nasiam nini, kekurangan mereka, kita katakan, merasa kekurangan dalam pesta parunjukan ai, tapi ketika Yesus mambahen sada perubahan, onom gusi Bapa Inang hubanta haganupan, ihatahon 2 bat sampai 3 bat do sagusi, ya, sabat ai ihatahon 40 liter ya, ihatahon 40 liter. Jadi anggo hira-hira hita ai, boi do das ai gabe 600 liter use. Ya, sungguh luar biasa tene. Artini sungguh gabe bahat use. Artini boi hita hatahon lang be marhahurangan, tapi marlobih ma use ketika di dalam perubahan yang diberikan oleh Tuhan Yesus itu. Nah, boi idah hita, bahkan aha do respon ni kepala ni pesta parunjukan ai. Ihatahon kepala ai mengatakan bahwa anggo bani pesta, na mantin do parlobei berehon. Ya, dob konsi bosur, iberehon ma parpudi songon na hurang daini nini ya. Artini mungkin tinggal cuci mulut ma ai hansa, tapi anggo nasiam nini, parpudi mulai mamungkah hubani parpudi pe ihatahon, parpudi ni pe dai tumang do, artini mantin tumang do. Artinya apa? Mereka ternyata bersukacita juga, marmalas ni uhur homa mandaihon aha na dob ipondos humbani siparunjuk ai hubani sidea tene. Nah, hubanta haganupan, on ma poin na paduahon. Artini aha? Ketika memang kita mangontang Jesus bani pargoluhanta, mangontang Jesus bani horjanta, mangontang Jesus bani haganupan aktivitasta, age bani haganupan rencananta, bani haganupan lahoanta, mari kita lihat, ternyata Yesus memberikan sukacita yang aktual, memberikan sukacita yang nyata di dalam kehidupan itu. Dan haganupan pe rencana ni jolma in, anggo lang iontang Jesus, ataupun anggo lang ibahen Yesus ikut campur tangan, ternyata tidak ada yang sempurna ketika tidak di dalam Yesus. Artini aha? Ternyata poin yang kedua sekali lagi, ontang ham ma, ontang hita ma Jesus ibagas goluhta on tene. Artini supaya apa? Supaya Yesus juga memberikan yang sempurna ataupun mansukupkon aha na tang siporlunan bani goluhta on. Bapa Inang, songon dodingta homa, doding Haleluya 160 tene. 160 mangkatahon aha? Rapkon Tuhan Jesus in pungkah lahoanmu. Artini aha? Ternyata kita ibobai, halak Kristen ibobai bahwa rapkon Tuhan Jesus in pungkah lahoanmu, begitu ya. Nah, hubanta haganupan, ai ma na terjadi bani i tongah-tongah ni Kana dan juga age i tongah-tongahta bani borngin on, ternyata kita diingatkan dengan dua poin, bani na manramotkon budaya, melestarikan budaya, apa yang boleh kita perlihatkan adalah budaya yang pertama adalah ternyata budayanya Yesus tidak anti budaya ya. Ya, Yesus tidak anti budaya dan juga Budaya yang boleh diperlihatkan adalah belajarlah dari si Maria, dia melestarikan, dia menjaga budaya kepedulian itu, kepedulian terhadap sesamanya, kepedulian terhadap, ya, terhadap sesamanya, baik di dalam pesta parunjukan. Supaya apa? Supaya kehidupan manusia itu tidak lagi di dalam kesengsaraan ataupun habadoron tene, tapi dia lebih kepada supaya semuanya bisa merasakan sukacita itu. Dan yang kedua adalah ternyata budayanya adalah tetaplah membiasakan diri mangontang Jesus ibagas pargoluhanta on. Ase memang ketika kita merencanakan apapun, Yesus bekerja sehingga kita mendapatkan apa yang Tuhan berikan, berkatnya melimpah dalam kehidupan kita. Bapa inang hubanta haganupan, ipasu-pasu ma hita haganupan, kuria ni Tuhan, na mangkorjahon Ambilan Na Madear na dob ipabogeihon, ipatangarhon, ya, hubanta haganupan bani borngin ni ari on. Amen. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih hatahonon nami hu Bamu Tuhan, bani hataMu na mapansing in na dob ondos hu tongah-tongah nami. HataMu mangajarhon hubannami Bapa, ase totap hanami manramotkon budaya, melestarikan budaya, na boi pabotohkon hubannami Tuhan marhiteihon ni ambilan on. Ai ma Bapa marlajar hanami humbani na binahen ni Maria pakon ni Tuhan Jesus pakon susian ai, bahwa mereka manramotkon budaya, mereka tidak anti dalam budaya pernikahan, budaya parunjukan, tapi mereka manramotkon ai halani sada malas ni uhur na banggal do ai i tongah-tongah ni pargoluhan nami. Janah iajarhon do hubannami Tuhan, supaya kami manramotkon budaya kepedulian, usih songon si Maria dengan imannya yang besar kepada Tuhan Yesus, imannya yang besar kepada Allah Bapa, maka dia menunjukkan budaya kepeduliannya, dan ia mangkatahon hubani siparugas ai, aha na ihatahon hubani nasiam, bahen nasiam ma. Ai ma Bapa na pataridahkon haporsayaon ni si Maria. Sehingga memang iajari do hanami Tuhan, supaya kami bisa mempercayakan dan kami bisa memberikan kepedulian hubani hasoman nami, marhiteihon ni na porsaya hanami hubani Jesus Kristus, bahwa bahat do dalan ibahen Ham Tuhan, laho patalupkon hanami, laho mansukupkon aha na ibutuhkon hanami. Janah Tuhan, iajari Ham do hanami, supaya kami mamungkah janah haganupan lahoan nami mangontang Ham ibagas pargoluhan nami, sehingga memang segala sesuatu apapun yang kami lakukan beserta dengan Tuhan, kami percaya berkat Tuhan melimpah dalam kami, dan kami percaya Tuhan mampu menyempurnakan, dan apa yang kami inginkan kami percaya Tuhan mampu memberikannya. Sehingga memang ai do malas ni uhur na banggal Tuhan, na boi ipabogeihon, na boi itangar hanami bani borngin ni ari on. Tarpuji ma goranMu Bapa, sai hasomani Ham ma hanami haganupan. Tuhan, itonggohon hanami secara khusus hubani haganupan kuriaMu, GKPS saresort Tangerang on, mungkah humbani orang tua nami na lansia, bapa, inang, dakdanak sikolah minggu age pemuda, ija be pe marianan Bapa, Tuhan ramotkon Ham goluh ni sidea, mari Bapa na mangkasomani sidea, i tongah-tongah ni kesulitan nami on, aha na ihaporluhon hanami Bapa, ambilanMu mangkatahon hubannami Tuhan, ase iontang hanami Ham Bapa, urupi Ham ma hanami, pos uhur nami Tuhan, Tuhan pasti akan menolong kami, Tuhan pasti akan memberikan yang terbaik dalam kehidupan nami. Janah marhiteihon ni protokoler kesehatan Tuhan, kami mampu mendisiplinkan diri kami untuk menjaga kesehatan kami. Ija be pe hanami marianan, aha pe aktivitas nami. Bapa nami na i surga, pori adong kuriaMu saresort GKPS Tangerang on yang mengalami kesulitan, mengalami pusok ni uhur, mengalami penderitaan, mengalami sakit penyakit, bani panorang on Tuhan, satonggo hanami haganupan, mari Bapa, roh ma Ham mangapohi sidea pribadi lepas pribadi, mari Tuhan, roh ma Ham bani sidea laho mangurupi sidea Tuhan, ase haganupan sidea Bapa boi semangat dan berjuang melawan segala penderitaan itu dan berjuang melawan segala penyakit itu, sehingga mereka Bapa mencapai kepada malas ni uhur, mencapai kepada haluahon, dan mencapai kepada hamalumon na roh humbaMu in Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Bapa, secara khusus itonggohon hanami homa age haganupan dakdanak ni kuriaMu in, niombah ni kuriaMu in Tuhan, ija be pe marianan, ibagas tumbuh kembang ni sidea Tuhan, mari Bapa juga yang memberikan pertumbuhan kepada mereka, didikan yang baik melalui orang tuanya, sehingga mereka bisa bertumbuh dan berkembang di dalam Tuhan, seturut dengan kehendak Tuhan, dan mereka bisa menjadi anak yang takut akan Tuhan. Terima kasih Bapa, haganupan aktivitas nami, horja ni tangan nami, marpasu-pasu ma Ham Bapa, pos uhur nami, isukupkon Ham do Tuhan, aha na tang siporlunan hubannami. bennami. Tarpuji ma goran-Mu Tuhan, pondos hanami homa age negara nami on hubagas tangan-Mu. Mari Tuhan yang memberikan hikmat kebijaksanaan kepada pemerintah semuanya, na mambobai hanami hubani hadearon, mambobai hanami roh lebih orotni hu Bamu tumang Tuhan. Tarpuji ma goran-Mu Bapa, on ma tonggo nami, ibagas Kristus Jesus, hanami martonggo martarima kasih hu Bamu. Amen. Dear Bapa Inang hubanta haganupan, puji hita use Tuhanta marhite dodingta 472, ayat 1 pakon ni ayat 2, sanggah mandoding on, ipatumpu hita galanganta. Hubanta haganupan, ondoskon hita ma galanganta hubani Tuhan Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do na dob mambere pasu-pasu ibagas goluh nami ari-ari. On pe roh do hanami hu Bamu mangondoskon galangan puji-pujion pakon tarima kasih nami. Sai jalo Ham ma galangan nami on, anjaha pasu-pasu Ham bahen hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuria-Mu. Na mangelek do homa hanami hu Bamu, tambahi Ham ma homa pasu-pasu-Mu hubannami, ase lambin layak hanami laho manggalangkon sinadongan nami hubani harajaon-Mu bahen hasangapon-Mu. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhite tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma hubannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita on haganupan, sonari nari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Horas ma banta haganupan, Bapa Inang, Shalom, Tuhan memberkati, salam sehat, janah tetap semangat. Horas.